Saudara-saudara diberkati oleh Tuhan Yesus. Haleluya. Kelihatan muka-muka yang berseri-seri karena anugerah Tuhan. Kita percaya bahwa kita datang hanya untuk Tuhan. Amin. Karena Tuhanlah yang kita sembah. Dialah Raja dari segala raja. Dialah yang penyelamat kita. Dia yang memberikan kita hidup. Amin. Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Kau sungguh baik Tuhan. Engkau sangat baik. Haleluya. Kami berterima kasih atas kebaikan-Mu. You are so good, Lord. Haleluya. Kami datang untuk memuji dan memuliakan-Mu Tuhan. Haleluya. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan. Kami datang hanya satu tujuan Tuhan. Kami mau memuji dan membesarkan nama-Mu. Karena Kau yang layak disembah, Kau yang layak dipuji, Kau yang layak dimuliakan. Haleluya. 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 I'm forgiven. Praise God in heavens who reigns. Hallelujah. Christ is risen.
Berikan semuanya kepada Tuhan. Unik. Lagu berdansa-dansa orang-orang duduk di sana di sini ya. Tapi kita percaya bahwa malaikat-malaikat di surga bergembira karena kita memuji dan menyembah Tuhan. Amin. Haleluya. Karena kebaikan Tuhan. Karena kebaikan Tuhan kita ada di tempat ini. Pada waktu kita memuji dengan hati kita, Als wij gaan loven met ons heel hart, Tuhan akan mendengar jeritan hatimu. God zal dus jullie harten. Tuhan akan mendengar apa masalah-masalah saudara-saudara dan saya. Hij zal luisteren naar jullie problemen. Karena yang Naar kita mijn nyanyikan problemen. ini adalah lagu untuk Tuhan. Wat
Wat wij zingen is voor de Heer. memproklamirkan bahwa Tuhan baik, We zeggen dat Hij goed is. bahwa Tuhan sungguh-sungguh baik. Dat Hij echt goed is. Semuanya karena Dia. Alles is door Hem. Kita hidup karena Dia. Wij leven voor Hem. Kita nafas karena Dia. Memberikan semuanya kepada kita. En Hij heeft ons alles Jadi gegeven. kami angkat tangan, kami tinggi-tinggi kepadamu Daarom Tuhan, heffen we onze beide handen op. bahwa Engkaulah segalanya bagi U kami. bent alles voor ons, Heer. Glory, hallelujah, Jesus. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. The moment that I wake up until I lay my head, I
bisa hitung Bapa. Hur fort har jag kunnat vända eller hela? Berkat-Mu bahkan mujizat-Mu kami tidak dapat menghitung di dalam kehidupan kami. Bezegeningen en dat wat we allemaal kunnen doen. Dag in dag uit Kau selalu memberkati kami gaat u ons zegenen. sehingga tak terhitung semuanya ini Tuhan. Dat is ontelbaar voor ons, Heer. Sebetulnya kami tidak terima ini, Eigenlijk zijn wij niet tapi waard om karena dit te krijgen. anugerah-Mu Bapa, Maar door de karena genade, kasih-Mu, door de liefde. terima kasih untuk semuanya Bapa. Dank u wel voor dit alles, Heer. Tuhan, Heer, sebelum kami mau mendengarkan firman, voordat we naar uw woord gaan luisteren, kami mau menaikkan puji willen we dit niet sembah gaan ini zingen. kepadamu Tuhan. Dit zingen we voor u, Shira Heer. matakala ya Bapak. Nama ya Allah. Nama ya Allah. Yes, Lord. Fill this place with your power. All my life I've been carried by grace. Don't ask me how, 'cause I can't explain. It's nothing short of a miracle. I'm here. I've got some blessing that I don't deserve. I've got some scares, but that's how you learn. It's nothing short of a miracle. I'm here. I think it over and it doesn't add up. I know it comes from above. I've got miracles on miracles, a million little miracles. Miracles on miracles, count your miracles. 1, 2, 3, 4, I can't even count them all. You have me steady so I wouldn't leave. You open doors that nobody could shut. I hope I never get over what you've done. I wanna live with an open heart. I wanna live like I know who you are. I hope I never get over what you've done. It is not coincidence and it's not luck. I know it's come from above. I've got miracles on miracles, million little miracles. Miracles on miracles, don't you miracles? 1, 2, 3, 4, I can't even count them all. Miracles on miracles, count your miracles. 1,
even count them all. I can even count them all. 1, 2, 3, 4, I can't even count them all. 1, 2, 3, 4, I can't even count them all. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih untuk segalanya. Dank u wel voor alles. Terima kasih untuk anak-anak kami ini Tuhan yang ada di depan kami. Dank u wel voor deze kinderen, voor onze kinderen, voor ons. Mereka adalah the next generation Ze zijn de volgende generatie yang akan merubah segalanya, die alles zal gaan yang akan veranderen. dipakai luar biasa, Zullen buitengewoon gebruikt ditempatkan worden. di tempat yang tertinggi Tuhan, De bovenste karena plekken mereka waar ze akan kunnen menjadi gaan. kepala, Want ze zullen dus tidak akan hoofd pernah worden menjadi ekor di en dalam geen staart namamu Tuhan. in de naam van u, Heer. Dari kecil engkau tanam mereka, Vanaf kleins af aan heeft u hun dus engkau tanam geplaatst. dengan firman-Mu yang luar biasa U heeft Bapak. hem met uw woord geplaatst. Karena firman-Mu itulah yang membuat mereka menjadi luar biasa. Door uw woord zijn ze dus buiten. Terima worden ze kasih, buitengewoon. Tuhan. Dank u wel, Heer. Begitu juga untuk guru sekolah minggu Ook voor de zondagschool yang akan mevrouw, mengajar mereka die hun zal gaan sehingga leren. mereka boleh mengenal, mengerti akan kebenaran firman-Mu di dalam nama Yesus. Zodat ze u kunnen weten ook over uw woord in de naam van Jezus. Jagai anak dengan malaikat surga-Mu Waakt over deze kinderen met alle engelen van de hemel. dimanapun mereka berada. Waar ze ook zijn. Dia akan dipakai hanya untuk kemuliaan nama-Mu. Ze zullen gebruikt worden alleen maar voor uw glorie. Malaikat surga-Mu mengelilingi mereka. Alle engelen zullen hun dus Setiap gaan beschermen. anak-anak ini Ieder van deze akan kinderen menjadi berkat untuk teman-temannya dan zullen allemaal sekelilingnya. een zegen zijn voor hun vrienden en anderen. Terima kasih. Dank u wel. Hanya di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap In de syukur. naam van Jezus hebben we gebeden en gedaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Ya. Puji syukur Prijs de Heer. kita ada sebagaimana kita ada hanya karena kasih anugerahnya yang luar biasa. Amin. Wij staan hier allemaal alleen maar door zijn genade. Ucap syukur kita sehat. We mogen danken omdat we allemaal gezond zijn. Ya. Kita bisa mengadakan ibadah bersama-sama. Wij kunnen de dienst houden met z'n allen. Kita masih ada waktu untuk melakukan hal itu. Amin. Wij hebben nog tijd om dat te gaan doen. Mari kita Amen. mengejar untuk kebenaran firman-Nya. Laten we dus het woord achterna gaan. Ya, terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Biarlah firman-Mu yang akan ditaburkan di tempat ini Tuhan, Dat het woord die vandaag zo dadelijk boleh gezaaid gaat worden, menjadi Heer. berkat bagi anak-anak-Mu, Dat het een zegen mag zijn voor al uw kinderen. boleh menjadi rema di dalam setiap kehidupan kami. Dat het ook een rema mag worden in ons leven. Pimpin hamba-Mu, Leid uw dienstknecht. sehingga apa yang hamba-Mu sampaikan itu adalah kebenaran firman-Mu saja. Zodat alles wat dus uw dienstknecht gaat brengen alleen maar is uw waarheid. Biarlah Kau Roh Kudus memimpin kami, Dat de Heilige Geest ons gaat leiden. sehingga kami boleh mengerti. Zodat wij kunnen gaan begrijpen. Hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Alleen maar in uw naam danken wij u. Amin. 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 Puji syukur ya kita bertemu kembali. Prijs de Heer, we zijn hier met z'n allen weer. Ya, karena saya selalu merasa kalau kita boleh melayani dan ada di tempat ini itu satu privilege yang luar biasa. Als we hier mogen zijn om hem te dienen, is dat eigenlijk, we zijn heel erg bevoorrecht. Ya, kita sudah diangkat menjadi kepala bukan lagi ekor. Hij heeft ons dus als een hoofd, zeg maar, overal geplaatst, niet als een staart. Kita harus melihat bahwa kita ini orang-orang yang sudah dipilih, boleh katakan boleh bangga dengan hal itu. Wij Amin. mogen eigenlijk trots zijn dat hij ons gekozen heeft. Ya, Amin. kita melihat kita ini sudah dibentuk, sudah dipilih untuk menjadi anak-anaknya. Hij heeft ons allemaal gevormd en hij heeft ons gekozen om zijn kinderen te worden. Haleluya. Haleluya. Saya langsung masuk ke firman Tuhan Kolose 4. Saya akan Ik ga baca gelijk met ya. het woord beginnen. Saya Kolose tidak 4. akan baca semua. 1 tot 6. Ja. Ik zal niet alles gaan lezen. Saya baca 4 dan 5.
Ik lees dus vers 4 en 5. Ya, saya minta juga Bapak Ibu nanti direnungkan lagi di rumah. Ik vraag jullie om thuis dan de rest te gaan nadenken en te gaan lezen. Kita baca ayat Kolose Colossensen 4, 4, vers 4 en 5. 5 en 6. Oh, 5 en 6, sorry. 5 en 6. Yes. Silakan. Ja, gedraag u wijs tegenover de ongelovigen en gebruik elke gelegenheid om hun het goede nieuws door te geven. Vers 6. Wees in uw spreken vriendelijk en verstandig en zorg ervoor dat u iedereen een goed antwoord geeft. Amin. Amen. Amin. Tema saya mungkin pagi ini Het thema van mij van adalah vanochtend is: kita diajar untuk bisa pintar berkata-kata, slim. wij worden Wijs. geleerd om slim te kunnen praten. Ya, slim, wise, Om ya. wijs Meer en wise, slim te ya. kunnen praten. Karena untuk kita bisa pintar berbicara dalam arti wise, dengan kata-kata yang berhikmat, Want om te praten met mooie wijze woorden, itu perlu tuntunan Roh Kudus. Amin. daar hebben we dus eigenlijk de leiding van de Heilige Geest nodig. Kita mungkin bisa bicara banyak, Wij kunnen misschien van alles en wat kletsen. tapi pada waktu kita dipimpin oleh Roh Kudus, Maar als de Heilige Geest ons leidt, pasti perkataan kita itu slim of wise, pintar. dan komen dus wijze woorden uit onze mond. Amin. Amin. Ayat 5 katakan, Het vers 5 zegt: ya, di sini gedrag u wijs tegenover de gebruik elke gelegenheid om het goede nieuws door te geven. Jadi kata-kata yang Tuhan kasih itu untuk membangun saudara seiman. Dus de woorden die God aan ons geeft, is eigenlijk om onze geloven, broeders en zusters, eigenlijk op te bouwen. Ya, dan juga untuk membawa orang untuk datang kepada Tuhan. Nah, En ook om de andere mensen naar de Heer toe te brengen. jadi kalau kita bisa berkata-kata dengan wise, itu untuk kemuliaan namanya. Dus als we met wijze woorden kunnen gaan praten, dat is eigenlijk voor zijn glorie. Amin. Amin. Ayat 6 kembali coba Ses. We gaan terug naar vers 6. Yes. Wees in uw spreken vriendelijk en verstandig en zorg ervoor dat u iedereen een goed antwoord geeft. Die ander vertaler, dia katakan vriendelijk. Oh. Dia, wees in uw spreken vriendelijk, maar beslis om zo iedereen een goed antwoord te geven. Ya, duidelijk, beslis. Dengan kata lain, kita ini harus penuh kasih, benar? Met andere woorden moeten wij dus vol liefde zijn. Perkataan kita itu harus menyenangkan, Onze woorden moeten dus vriendelijk zijn. menarik, Moeten dus ook Interessant, interessant zijn. baik hati dan ramah. Goed en ook vriendelijk. Ja. Ya, perkataan kita Onze woorden. gini. Kenapa saya katakan ini? Saya melihat Waarom ik diri dit zeg? saya dulu, Ik zie mezelf vroeger, bagaimana perkataan saya. hoe mijn woorden waren. Karena kasih karunia-Nya, karena Roh Kudus, saya mau merubah perkataan saya karena tuntunan Roh Kudus, karena firman-Nya. De Heilige Geest. Kita bisa berubah, dengan kata lain, cara berbicara kita Wij kunnen dus onze manier van praten veranderen. itu pada waktu kita mengikuti kebenaran firman-Nya. Als wij dus de waarheid van het woord dus gaan volgen. Ya, maaf saya katakan, ada cerita, Sorry, ada yang datang kepada saya. Er is dus een verhaal. Ja. Iemand kwam naar me toe. Dia bilang, ya sih, maaf ini si A ini selalu berkata negatif. Dia bilang begitu. Die persoon zei tegen mij, deze persoon A, die praat altijd negatief. Padahal dia sudah lama datang ke gereja puluhan tahun, dia Ondanks bilang. dat hij al zo lang naar de kerk gaat, al jarenlang. Ya, saya bilang, kenapa Dan? Ik vroeg waarom dan? Ya, perkataannya sangat negatif dan menyakitkan. De woorden zijn negatief en niet prettig.
Buat apa dan dia 20-30 tahun duduk di gereja kalau dia tidak mau merubah perkataannya? Waarvoor zit hij dan 20 of 30 jaar in de kerk als hij zijn woorden niet wil gaan Sayang veranderen? waktu kita tuh. Dat is jammer. Saya bilang, apakah dia tidak mendengar firman Tuhan? Is het zo dat hij misschien het woord niet hoort? Ya, dia mendengar. Hij hoort wel. Of Kenapa zij- tidak berubah? Maar verandert Dia niet. jawab, karena orang itu memang tidak mau berubah. Omdat deze persoon niet wil gaan Kembali veranderen. lagi, keputusan ada di Gaan wij kita. terug. De beslissing is bij onszelf. Apa yang mau kita rubah dalam setiap, saya ngomong pribadi masing-masing ya. Wat willen wij gaan veranderen? Ya, apa yang kita harus rubah itu yang tahu kita sendiri, saya Wat rasa. kunnen wij veranderen en wat willen wij gaan veranderen? Saya Dat nggak is bisa aan bilang, jezelf. oh kamu harus begini, kamu saya Ik kan tidak. niet zeggen, jullie moeten gaan veranderen, dit, zus of zo. Nee. Saya beberapa minggu yang lalu saya juga menyampaikan firman Tuhan tentang bahwa kita tampil beda, ingat? Een paar weken geleden heb ik dus het woord gegeven dat wij dus allemaal anders zijn. Berarti dengan perkataan kita juga kita akan tampil beda. Dus dat betekent ook met onze woorden zullen we dus allemaal ook anders zijn. Saya orangnya yang dulu ketus, Ik judes, ben vroeger een beetje kort, klein beetje gemeen ya, gemeen kalau ngomong. als ik ga praten. Ya, saya menyakitkan kalau Ik ga dus iemand verdrietig maken. saya tidak melihat saya Dat siap. zie ik niet wie ik ben. Tetapi firman Tuhan mengajar kita, Maar het woord die leert ons, dia bilang, wees in uw spreken vriendelijk maar beslis. Ya, penuh kasih. dus vol met liefde. Karena perkataan yang kita katakan itu harus merupakan hasil dari pekerjaan kasih karunia Tuhan. Want de woorden die wij dus uitspreken is eigenlijk het resultaat van Yes. de liefde Genade. en de genade van de Heer. Memang kedengarannya simple ya, Het lijkt heel erg eenvoudig te zijn, tapi kalau kita tidak lakukan, kita tidak akan berubah. maar als wij dat niet gaan doen, kunnen we dus niet gaan veranderen. Benar? Ya. Saya tidak menyampaikan firman yang teologis, tapi yang sehari-hari yang harus kita perbaiki. Ik geef jullie dus niet het woord wat theologische Nanti pusing basis heeft, semua. maar dit zijn gewoon de dagelijkse woorden of dingen wat wij dus kunnen gaan Yang doen. kita harus persiapkan untuk waktu-waktu seperti ini. Dat zijn dus woorden die wij dus moeten voorbereiden voor deze tijd. Kita bisa memenangkan orang lain, We kunnen dus jiwa-jiwa. andere mensen, andere zielen gaan winnen. Amin. Amen. Kita lihat contoh, salah satu contoh di firman Tuhan. Een voorbeeld in het woord van de Heer. Ya, saya nggak usah buka tentang Ik ga niet wanita openen. yang berzina yang ingin ditimpuk batu Ja, itu. over die vrouw die overspel pleegde, die dus eigenlijk met stenen gesteinigd Ja. zal worden. Bagaimana Tuhan Yesus itu menjawab dengan penuh kasih tapi berselis, tegas. Hoe Jezus haar dus het antwoord gaf, heel vol met liefde, maar heel erg duidelijk. Ya, dia tidak marah-marah, kamu nih begini. Kenapa kita marah-marah kalau orang bikin salah? Hij was niet boos tegen die vrouw. Waarom moeten wij boos worden als iemand iets verkeerds doet? Tuhan nggak marah tuh. De Heer was niet boos. Dia cuma bilang, jangan engkau lakukan lagi. Hij zegt alleen maar, doe dat niet nog een keer. Berarti dia bilang, jouw keus. Ja, dat betekent ook dat de keuze aan ons is. Dia tidak pernah marah. Hij is nooit boos geworden. Dalam hal ini ya, dia bisa marah Tuhan Yesus. Hij kan wel boos worden, Maar maar in dit dalam geval hal ini niet. dia tidak marah. Ja, in dit geval is hij niet boos geworden. Dia bilang apa? Ik veroordeel u ook niet. Dia bilang ke perempuan itu, benar? Dat zei hij dus tegen die vrouw. Ja, Tapi hamar en zonde voortaan niet meer. Ya, jangan jatuh lagi ke dalam hal itu. dus niet nog een keertje in de zonde vallen. Dengan perkataan kita yang wise itu, Met onze wijze woorden,
kita bisa, tadi saya katakan menarik jiwa-jiwa, kunnen we dus zielen gaan winnen. and orang juga akan mendengarnya lebih senang gitu loh. En de anderen zullen dus ook prettig gaan, tenminste beter gaan luisteren. Of aangenaam kunnen gaan luisteren. Ja. Tapi kalau saya bicara pada orang en saya zagrijnig, bagaimana kata orang itu? Ja. Maar als ik dus zagrijnig tegen iemand ga praten, wat is dan de opvatting van deze persoon? Ya. Jadi salah satunya untuk kita menjadi orang yang berbeda itu melalui perkataan juga. Dus met andere woorden, een manier om eigenlijk anders zijn dan de andere is door onze woorden. Ya. Yakobus juga tak katakan apa? Cepat Yakobus. mendengar, Ja. Jacobus lambat zegt ook, berbicara. gauw luisteren, maar langzaam met praten. Pada waktu kita mendengar, kita dengar dulu, kita doa tuh apa yang harus saya jawab ini. Als wij iets gaan horen, moeten we even gaan bidden, wat moeten we als antwoord Kalau geven. saya dulu dengar gitu langsung pap, langsung saya jawab. Vroeger was het zo, als ik iets hoor, dan geef ik gelijk Anak saya antwoord. ketawa. Akhirnya saya rusi. Mijn dochter die lacht. Uiteindelijk heb ik dan ook ruzie. Tapi Tuhan aja dengar dulu. Maar God zegt, Kalau kita Yes, tahu luister. tepat kita bisa jawab, kita jawab. als wij dus Tuhan. precies weten wat voor antwoord wij moeten geven, kunnen we antwoord geven. Kalau Tuhan belum suruh diam ya diam aja dulu lah. Als God zegt van, blijf stil, dan gewoon stil blijven. Itu semua harus di training, harus dilatih. Dat moeten we allemaal dus gaan oefenen. Benar? Ja. Dia katakan juga kembali ke ayat 5, tolong. Hij zegt ook, we gaan terug naar vers Ja. 5. Dia katakan di sini gedrag uwais ya. Berperilakulah bijaksana bahasa Indonesianya. Gedraag u wijs. Bijaksana. Wijs, zeg maar. Ja. Kedua dia bilang di sini Punt 2 zegt hij hier. ya. Grijp, ander vertaling bilang grijp elke kans om hun het goede nieuws te vertellen. Dengan kata lain, Met andere woorden. perkataan kita ini yang kita miliki itu Dus de woorden die in ons is, die wij hebben, harus bisa membawa orang untuk datang kepada moet eigenlijk Ja. zo ver zijn dat wij dus die mensen naar de Heer kunnen gaan brengen. itu tugas saya, termasuk saya. Tugas Dat is saya. dus eigenlijk Bagaimana? dat wat wij moeten gaan doen, onze taak, zeg maar. Jadi jangan hanya ngomong papa jangan gitu, tapi bagaimana caranya kita harus bisa sampai membawa orang itu kepada Tuhan. Itu. Maar wij moeten dus we moeten dus moeite gaan doen om met onze woorden die persoon naar de Heer toe te brengen. Itu termasuk buat saya ya. Dat ben ik ook inbegrepen. Jadi kita harus mempunyai perkataan kita ini yang pintar, wise, Wij yang moeten dus slim. wijze en mooie woorden hebben. En goede woorden, ja. Jangan perkataan kita itu menjadi sia-sia. Het moet niet zo zijn dat onze woorden te vergeefs zijn. Jadi tadi dia dengan kata lain dia katakan di firman ini, pergunakanlah waktu yang ada untuk menyampaikan kabar baik melalui perkataan kita dengan sopan dan tegas. Dus grijp deze tijd om het woord door te geven met wijsheid en duidelijkheid. Matius bilang apa? Ya katakan ya, tidak katakan tidak. Matthäus zegt van, als het ja is, zeg ja. Als het nee is, zeg nee. Jangan apa ya? Niet twijfelen. Belajar untuk bisa tegas. Kalau memang salah, ya kita katakan salah. Probeer om duidelijk te zijn. Ja is ja en als je fout bent, dan ben je Nggak ada di tengah-tengah apa ya? Nggak ada itu. Dus Ja of middenin is er nee? niks. Dus niet twijfelen. Ja of nee is het antwoord. Saya sampai hari ini pun harus belajar hal itu. Tot de dag van vandaag moet ik ook leren hierover. Ya? Setuju? Zijn jullie mee eens? Mee eens? Ja. Amin. Semua
harus pada waktu kita membaca kebenaran firman Tuhan, Als wij dus de waarheid van het woord gaan lezen, ya, kita renungkan moeten we dus erover na gaan denken. dan kita pun harus mau berubah. En dan moeten we ook willen veranderen. Ini memang ya sebenarnya tidak ada yang sukar bersama Yesus. Eigenlijk is Ya. het niks moeilijk met Jezus. Tapi kita harus mau merubah kita sendiri. Maar wij moeten dus ook onszelf willen gaan veranderen. Kita jangan lagi berkata keras satu dengan yang lain, maksud saya. We moeten dus niet met elkaar harde woorden gaan zeggen. Tapi kalau memang saudara kita salah, kita tegur dengan kebenaran Maar firman-Nya. als onze broeder of zuster zeg maar verkeerde dingen doet, moeten we dus toch aanmanen. Maar met goede woorden. Ada juga kesaksian, ya ada Ada yang datang kepada getuigenis. saya. Ada seorang suster datang ke ke suster yang lain Er was een zuster die naar een andere zuster ging. dan dia bercerita tentang Vertelt over bahwa pemimpinlah yang harus bertanggung jawab kalau dombanya tidak datang lagi, begitu. dat de leider dus eigenlijk verantwoordelijk is voor degene van de gemeentelid die als die bijvoorbeeld niet mee Saya komt. bilang, jadi kita harus bertanggung jawab terwijl mereka sudah dewasa. Dus de voorgangers moeten dus allemaal de verantwoording nemen terwijl de gemeenteleden eigenlijk volwassen zijn. Ya. Tidak ada ayatnya di firman saya rasa yang mengatakan bertanggung jawab. Kita bertanggung jawab untuk mendoakan mereka. Yes. Maar dat staat dus helemaal nergens in de Bijbel. Wij zijn verantwoordelijk voor hun als zij dus Bidden untuk berdoa we bagi gaan dus, mereka. om voor hun te gaan bidden. Tetapi kalau orang itu sendiri mengambil keputusan untuk pergi, itu bukan Maar als menjadi die tanggung jawab persoon dus saya. zelf besloten heeft om niet meer te Benar. komen, dat is dus niet. Kalau saya yang harus yang bertanggung jawab, kesian banget saya dong. Als ik voor alles eigenlijk verantwoording moet Iya, nemen, dan is het te veel voor mij. ya kan nggak mungkin. Dat is niet mogelijk. Ya, suster itu jawab. En die zuster die Ini antwoordde, saya rasa perkataan tepat. Ik ben niet mee eens met wat je zegt. Dan benar sekali dengan perkataannya itu dia katakan tepat pada waktu ik ben niet mee eens met jou. dus die zuster heeft precies goed geantwoord op de goede tijd. Ik ben het niet mee eens met jou. Slim. Ja. Nee, juist. Nou, als je niet klopt, dan moet je durven te zeggen. Ja. Belajar untuk menjadi orang Kristen yang tegas. Leren om een duidelijke christen te zijn. Standvastig eigenlijk. Standvastig sebenarnya. Ja. Kalau memang tidak benar, katakan tidak. Als het niet goed is, dan gewoon zeggen Jangan nee. ikut kalau yang sana ke kanan, ke kiri, Niet kanan. twijfelen, niet heen en weer. Ja. Berarti perkataan kita sangat penting ternyata. Onze woorden zijn heel Oké. belangrijk. Sebelum saya tutup, saya cerita. Voordat ik ga sluiten, Saya beri suatu ilustrasi. Ya, geef ik mungkin jullie lebih een kleine gaul illustratie. Dan kunnen sehingga jullie- kita menangkapnya lebih mudah. zodat we dus beter kunnen begrijpen. Pada suatu ada seorang raja, Er is dus een Ja. koning, dia bermimpi die heeft dus gedroomd. selama 6 hari istananya dimasuki pencuri. 6 dagen wordt dus zijn paleis Paleis door de dieven, kwamen dus dieven in zijn paleis. 6 En- dagen, ja. gedurende 6 dagen. mengambil hartanya. Alles werd meegenomen. Ya. Dan sesudah besokan paginya dia memanggil seorang herder paranormal, herdersinde zeg maar. Ja. Ja. Dus op een ochtend heeft hij dus een helderziende laten komen. Dan dia menceritakan apa mimpinya ini. En hij vertelt wat hij heeft gedroomd. Dia tanya, kamu tahukah artinya? Weet jij de betekenis van mijn droom? De herdersinde yang pertama katakan, De eerste helderziende die zei, kecurian selama 6 hari berarti verlies
6 dagen lang betekent. Ja, dat 6 dagen lang worden gestolen, zeg maar zo, ya. Betekent katanya bahwa semua familieleden raja Dus dat de hele familieleden, alle familieleden van de koning, akan meninggal dalam waktu yang dekat ini. die zullen dus allemaal gaan sterven binnen deze korte tijd. Marahlah rajanya, Maar de koning werd boos. ya kan? Oh, enak aja kamu nih, Hoe kan je katanya dat nou gitu. zeggen, zei hij. Saya mau keluarga saya mati sebentar lagi. Mijn hele gezin gaat zo dadelijk Ya, dood. marahlah. Toen was hij boos Dia geworden. panggil prajuritnya, tangkap dia, masukkan penjara. Hij zei tegen zijn mensen van, neem me mee naar de gevangenis. Gevangenis. Weg. Dia bilang, panggil lagi yang nomor 2, para heldersindennya Ja, katanya. roep de tweede helderziende. Terus dia ceritakan lagi, Hij heeft hij weer verteld aan de ya, helderziende. dat tentang verhaal mimpinya. over zijn droom. Heldersinde yang kedua katakan, De tweede helderziende zegt, aduh raja, dia bilang, engkau ini adalah raja yang beruntung sekali. koning, u bent iemand die heel erg veel geluk heeft. Karena raja punya umur panjang. Want de koning heeft altijd een lang leven. Senenglah raja. Maar hij was heel blij. Dapat hadiah. Kasih Die hadiah. kreeg allemaal cadeautjes mee. Oke, Alles, ja. begitu. Dan is hij weg. Besokan harinya dia panggil advisernya. Heeft hij zijn adviseur geroepen. Dia cerita dong Hij gaat die weer tentang vertellen 2 mimpi ini. over, De mimpinya dia ke para yang satu. ja, naar de eerste helderziende en Naar dan de het verhaal kedua. naar de tweede helderziende. Terus advisernya katakan, En de adviseur zeiden, Raja, koning, sebenarnya eigenlijk, kedua paranormal itu die twee helderzienden menceritakan hal yang sama. vertellen over hetzelfde verhaal. Familie raja akan meninggal. Familie van de koning zal gaan sterven Dan yang terakhir en de raja yang meninggal. zal de koning sterven. Tetapi cara yang kedua berbicara berbeda dengan penyampaian yang pertama. Maar de tweede helderziende heeft het anders gebracht dan de eerste Mengerti? helderziende. Begrijpen jullie dat? Dua-duanya sama maksudnya. Eigenlijk zijn de betekenis van die twee, Tetapi- allebei de helderziende hetzelfde. Yang kedua dengan perkataan yang wise dan slim. Ja. Maar de tweede helderziende heeft het op een slimme en op een wijze manier gebracht. Itu yang harus kita miliki. En dat is wat wij dus ook moeten hebben. Itu harus perlu Roh Kudus yang mimpin. En daar hebben we dus de Heilige Geest nodig om ons te leiden. Benar? Ya. Dari cerita ini kita melihat Van dit verhaal kunnen we zien, bahwa perkataan yang sehat atau baik itu want opbouwende woorden of goede woorden mampu membesarkan hati dan membuat orang lain bahagia. kan dus iemand blij maken. Ya, dengan kata bemudahan itu bisa membuat orang Ja, met bemoedigende senang. woorden kan je dus iemand blij maken. Jadi klinkt mungkin simpel, tapi ini harus kita minta. Het klinkt heel erg simpel, maar dit is iets wat wij dus moeten gaan vragen. Seperti cerita ini. Net als dit verhaal. Sama dua-duanya berbicaranya De kok. betekenis van allebei zijn hetzelfde. Cuma de manieren. Ja. Alleen de manier van vertellen is anders. Kita harus belajar seperti yang kedua. We moeten dus leren, net als de tweede helderziende. Kita harus menjaga apa yang kita ucapkan kepada diri kita sendiri Dus wij moeten dus waakzaam zijn van wat wij tegen onszelf zeggen dan kepada orang lain. en tegen iemand anders. Contoh, Bijvoorbeeld, jangan katakan kepada diri kita sendiri, nooit tegen jezelf zeggen, ini bodoh deh. ik ben dom, Aduh, aku ini niks deh. ik ben niks waard. Tetapi kita katakan kepada diri kita, Maar we zeggen tegen onszelf, aku ini pilihan Tuhan. ik ben uitverkoren door de Heer. Aku anaknya. Ik ben zijn kind.
Aku dijadikan menjadi kepala, bukan menjadi ekor. Hij heeft mij dus een hoofd gemaakt en niet de staart. Benar, amin. Amen. Amin. Jangan katakan kita bahwa kita ini niks. We moeten niet tegen onszelf zeggen dat we niets waard zijn. Kalau kita melihat diri kita itu baik Als wij sendiri zien ya, dat we goed zijn, ja, kita bisa menolong orang lain. kunnen we dus andere mensen Baik, helpen. sehingga perkataan kita juga baik keluarnya. Zodat onze woorden ook allemaal goede woorden zijn. Amin. Amen. Boleh kita lihat sebentar ke Amsal 16, Spreuken 16, Ja, we gaan naar Spreuken 16, ayat 24. vers 24. Yes. Vriendelijke uitspraken zijn als een honingraad, zoet voor het verstand en medicijn voor het lichaam. Setuju? Zijn jullie mee eens? Yes. Amin. Amen. Jadi kita harus belajar Dus wij moeten leren untuk mempunyai perkataan yang wise, om wijze woorden te hebben, sehingga kita bisa menjadi berkat bagi orang lain. zodat we zeker kunnen zijn voor de anderen. Kita belajar di sini, Wij leren hier, perkataan kita harus sopan, onze Beleefd. woorden moeten dus beschaafd zijn, ya, ramah, vriendelijk zijn en tegas, en vastberaden. duidelijk. Ya, Ja, vastberaden. vastberaden. Ja. Tadi beslis. Dus beslissende Kalau woorden memang kita doorgeven. bicara kita dengan teman, kalau kita memang belum inline, kita katakan Als we nog niet één lijn zijn met onze vrienden, moeten we het ook zeggen. sehingga kita cari jalan keluar. Zodat we een uitweg kunnen gaan zoeken. Dan kedua, kita harus berperilaku bijaksana. Het Wise. tweede punt is, wij Gedrag. moeten dus Gedrag wise. we moeten een wijze gedrag gaan tonen. Karena Bapak Ibu adalah contoh bagi Want wij zijn allemaal een voorbeeld voor de ander. ja, Jangan de kita ander. menjadi struikelblok voor de ander. We mogen geen struikelblok worden voor de anderen. Ketiga, kita harus Punt 3. mencari lingkungan yang membangun. Wij moeten dus een omgeving zoeken, een opbouwende omgeving zoeken. Ya, kalau kita lihat di 1 Korintus 15 ayat 33, In 1 Korintus 15 vers 33. 33, kita harus mencari lingkungan yang membangun, jangan menjatuhkan. Wij moeten dus een milieu eigenlijk of een omgeving gaan zoeken die Zoeken, op gaat bouwen, ja. maar niet dus die Ja. ons laat vallen. Maar laat u niets wijs maken. Slechte vrienden bederven goede zeden. Pergaulan yang buruk merusak kebaikan kebiasaan yang baik. Lingkungan sangat penting. Omgeving is heel belangrijk. Karena perhatikan, kalau lingkungan kita orangnya zeuren, kita ikut zeuren. Bener nggak? Als wij in een omgeving zitten met zeurende mensen, dan beginnen we ook te zeuren. Otomatis kita nggak mau ikut, lama-lama ikut. Iya ya bener, ikut zeuren. Ini- juga. ini Emang begini. tuh dia begitu, emang begitu. Terus akhirnya. In het begin Bener wil je niet mee, maar op den duur word je dus meegesleurd. Lebih baik kalau denger gitu, ya saya jalan dulu ya, dah. Als je dat hoort, dan moet je zeggen, zo tot de volgende keer, ik ga nu. Saya sendiri waktu itu harus belajar hal itu. Ik moet zelf ook gaan leren op dat Oké. moment. Kalau kita lingkungannya kita membangun, Als wij dus in een opbouwende omgeving ada zijn, vrede di situ. is er vrede. Amin. Amen. Jadi belajar. Dus leren. Kita sama-sama di tempat ini. Kita saling menegur. Kalau saya salah bicara, Bapak Ibu, hei, ingatkan. Salah. We Bicaranya zijn niet coba. allemaal, ja. Dus als ik bijvoorbeeld iets verkeerds ga zeggen, moeten jullie mij een klein beetje gaan. Iya, remen-remen. Gitu kan. Itu. Jadi kita belajar untuk kita bisa berbicara pintar. Dus wij moeten allemaal leren om goede, wijze woorden door te Precies. geven. Belajarnya dari mana ya? Dari firman Tuhan lah. En waar leren we dat? Van het woord. Oke. Yang paling mantap udah dari Ja, dat firman is dus Tuhan. echt Amin. een zekerheid om ervan te leren. Ja, De teks, van het woord. saya tutup dengan teks yang katakan,
Ik sluit met een tekst die zegt: orang yang sukses tidak hanya mampu berpikir cerdas, iemand die succes heeft, heeft niet alleen maar is niet alleen maar capabel om goede intelligentie, is niet alleen maar intelligent, ya, namun juga berbicara cerdas, maar praat ook wijs. Ya, jadi kalau orang sukses bukan hanya karena pikirannya yang intelijen saja yang memampukan dia. Dus iemand die succes heeft, het is niet alleen maar afhankelijk van zijn gedachten die goed zijn, maar ook zijn wijze woorden. Wijze woorden juga. Amin. Amin. Kita semua ini orang yang sukses, amin. Wij zijn Jadi allemaal kita succesvolle mensen. kita Amin. cerdas berpikir, Ja, dus wij zijn ook wijs in onze gedachten. en kita juga cerdas berbicara. Wij zijn Amin. ook wijs met onze mond. Tuhan Yesus memberkati. Jezus zegt. Terima kasih ya Bapak. Dank u wel, Vader. Ini firman-Mu ya dan amin. Uw woord is ja en amen. Ya, ajar kami terus untuk berjalan di jalan setiap kebenaran firman-Mu. Leer ons om verder in uw woord te gaan wandelen. Kami mau belajar sehingga kami boleh dibentuk dan berubah. Wij willen leren zodat wij gevormd kunnen worden en ook veranderd kunnen worden. Sehingga kami boleh menjadi berkat bagi orang di luar Tuhan. Zodat wij zegen mogen zijn voor de anderen. Heer. Juga menjadi berkat bagi family kami. Ook een zegen voor onze familie. Heer. Sehingga dimanapun kami berada, kami ada, kami menjadi berkat Bapa. Dat we een zegen mogen zijn. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Pimpin kami terus Leid ons verder untuk berjalan di dalam setiap kebenaran om in firman-Mu. de waarheid te gaan wandelen, Heer. Engkau melihat De anak-anak-Mu, kinderen, Heer. mereka yang ada masalah Tuhan. Degenen die problemen hebben, Heer. Pada saat ini Tuhan, Engkau jamah, Op dit moment raakt u hen aan, Heer. Engkau bukakan pintu. U maakt voor hun de deur open. Bukakan pintu Tuhan. Maak de deur open, Heer. Mereka yang merasa tidak ada jalan keluar lagi, Degenen die dus geen uitweg vinden. pada waktu dia keluar dari tempat ini, Als hij dus deze plaats verlaat, mujizat itu ada. Mujizat itu terjadi. en wonderen gaan gebeuren. Karena tiada yang mustahil Er bagi is niks Tuhan. onmogelijk voor u, Heer. Kami mengucap syukur Wij danken u. untuk setiap kelena mujizat yang Engkau berikan kepada kami Alle Tuhan. wijze wonder die u ons gegeven heeft. Engkau adalah Tuhan yang luar U biasa. bent de buitengewone Heer. Engkau yang memberi ketenangan, U die ons dus rust geeft. damai sejahtera. Vrede. Pada saat ini Tuhan, Op dit moment, Heer. yang sedih Engkau ganti sukacita yang luar biasa. Degenen die verdrietig zijn, die geeft u dus blijdschap. Engkau yang layak disembah dan dipuji. Alleen u bent waardig om geprezen te worden. Geloofd Thank te you worden. Jesus. Thank you Jesus. Ini anak-anakmu Tuhan. Dit zijn onze kinderen, Heer.
woord. melalui Ibu Nana. Langs Ibu Nana. Tuhan berkati dia dengan kekuatan dan kesehatannya. Die zegen haar met de kracht en haar gezondheid. Tuhan tambahkan hikmat Tuhan, Geef haar dus vermeerderd haar sehingga wijsheid. gereja yang dipimpinnya Zodat de kerk die zij leidt. boleh terus berkembang Tuhan, Verder mag karena dari groeien. hikmat-Mu Bapa. Alleen maar door die wijsheid. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Dank u wel, Jezus. Bahkan keluarga, anak-anak dan cucunya Tuhan berkati. Gezin, ja, kleinkinderen en kinderen. Bahkan pelayanannya juga Tuhan. Haar bediening ook, Di Heer. dalam nama Tuhan In de Yesus naam van Jezus. kami berdoa mengucap En syukur. we gebeden en Haleluya. halleluja. Amin. Silakan duduk Bapak. Jullie mogen gaan zitten, broeders en zusters. Haleluya. Halleluja. Saudara diberkati oleh firman. Zijn jullie gezegend door het woord? Puji Tuhan. Haleluya. Sekarang membacakan itu diri. Nu gaan we naar de mededeling toe. Ibadah minggu depan sesuai dengan seperti biasa. Dienst van volgende week is net als altijd. Kita mulai jam 10 We beginnen om 10 uur. dan tanggal 2 Desember hari Sabtu Op zaterdag 2 kita december adakan puasa. hebben we dus vasten. Kita mulai dari Jumat malam jam 8 We beginnen vanaf vrijdag 20 uur sampai jam 12 siang hari Sabtu. tot zaterdag 12 uur. Tempatnya adalah di Zuidhovenkerk. Op de Zuidhovenkerk. Adresnya adalah Zuidhoven Lantje nomor 4 in Dordrecht. Ja, Zuidhovenlaantje nummer 4 in Dordrecht. Nah, puji Tuhan bulan ini ada 3 orang yang ulang tahun. Prijs de Heer, we hebben 3-jarigen. Bruder Robert Anthony boleh maju ke depan. Moeder Robert, Timothy Kartiko boleh maju ke depan. Timo ook. Dan Glory Anthony. En Wow. Gloria Antonio. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Satu kali lagi, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy Haleluya. Mari kita angkat tangan kita tinggi-tinggi. Onze beide handen op. Arahkan kepada 3 orang ini yang berulang tahun. Denk naar deze 3 personen. Bapa di dalam surga, Vader in de terima hemel. kasih untuk hari-hari yang baru ini untuk mereka Bapa. Dank u wel voor de nieuwe dagen voor hun. Terutama untuk Robert Tuhan. Vooral voor Robert. Kau telah memberikan 1 tahun kembali Die Bapa. dus 1 jaar Biarlah gegeven. hikmat daripadamu Tuhan. Dat u wijsheid Untuk sebagai seorang ayah Bapa als een vader yang memimpin keluarga. die zijn Tuhan berikan gezondheid. hikmat daripadamu Tuhan. Geef hem uw Sehingga wijsheid. apa yang diperbuatnya Tuhan yang berhasilkan Dat wat hij doet zal de succes hebben. di dalam rumah tangganya, In zijn gezin, di keluarganya, in zijn gezin, bahkan di pekerjaannya, zelfs op zijn werk, bahkan di dalam bisnisnya Tuhan, ook in zijn bahkan di dalam business, teman-temannya Tuhan. ook bij zijn vrienden. Pakai dia lebih lagi Tuhan Gebruik hem meer en untuk meer memenangkan jiwa. om Terima zielen te kasih, gaan Bapak. winnen. Dank u wel, Begitu Vader. juga hambamu berdoa untuk Timothy Tuhan, En ik bid ook voor Timothy. di mana Engkau telah memberikan kekuatan kesehatan untuk Timothy. Kracht en gezondheid. Bahkan 1 tahun ini yang baru Bapak, Ook een nieuwe jaar, Heer. Tuhan, Heer, hambamu berdoa, uw dienstknecht. setiap pintu-pintu yang tertutup di dalam pekerjaannya Bapak, Alle deuren die gesloten zijn in uw Tuhan bukakan u gaat sehingga dia berhasil Tuhan zodat hij dalam verder apa yang succes diperbuatnya Tuhan. en alles wat hij doet, Pekerjaan ini menjadi semakin hari semakin baik. het werk wordt beter en Bahkan dia beter. dapat memberkati keluarganya Hij zijn di gezin dalam zegenen. nama Tuhan Yesus In de naam van Jezus Kristus. Christus. Bahkan juga hamba berdoa untuk glory Tuhan. Ik bid ook voor glory. Tuhan, Heer, Kau mengenal glory u kent glory. dari waktu dia ada di dalam kandungan ibunya Vanaf dat ze dus in sampai dia lahir Tuhan. totdat ze dus geboren Nyata is. kuasamu In dalam pemeliharaanmu yang sempurna uw arm. sampai
sampai umur 7 tahun ini Totdat Tuhan. ze 7 jaar is. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Dan Vader. terus kau jaga dia Bapa. U waakt Tuh over tebus dia dengan darah-Mu yang kudus. Omring haar met uw Sehingga dia heilige tetap bloed, berjalan di dalam firman-Mu zodat Tuhan. ze verder in de Dalam woord kasih-Mu, in uw, dalam kekuatan-Mu Tuhan. in uw kracht. Pakai glory sesuai dengan kehendak-Mu. Gebruik glorie. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Gebeden en gedankt. Haleluya. Amen. Mari saya undang saudara-saudara berdiri, kita akhiri Ik kebaktian. nodig jullie uit allemaal op te Ora staan masika nama takara om de dienst te gaan beëindigen. Yesus Tuhan penolong hidupku. Kau tuntun jalanku di jalan-Mu. Kau pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus Tuhan penolong hidupku. Tuntun jalanku di jalan-Mu. Kau pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus Kau sungguh besar. Ajaib sempurna dan mulia karya-Mu. Yesusku percaya padamu. Kuasa-Mu Tuhan, kuasa-Mu nyata di hidupku. Yesus Kau sungguh besar. Ajaib sempurna dan mulia karya-Mu. Yesusku percaya padamu. Kuasa-Mu nyata di hidupku. Yesus, kuasa-Mu nyata di hidupku. Kuasa-Mu nyata di hidupku. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Dank u wel, Heer. Terima kasih Bapa untuk hadirat-Mu di tempat ini. Dank u wel, Vader. Kami dapat memuji dan menyembah Engkau. Geloof en Dan geprezen. kami dapat mendengarkan We firman-Mu hebben naar uw Tuhan. woord geluisterd. Hari demi hari, Dag in dag. Engkau terus memelihara kami. U zorgt voor Terima ons. kasih Tuhan. Dank u wel. Kemuliaan hanya bagi-Mu. Glorie is alleen maar Kami voor u. kembalikan kepadamu Tuhan. En dat geven we terug. Haleluya. Halleluja. Kami sekarang mau menerima berkat daripadamu Bapa. Zodat Kita we akan zeker gaan kembali. ontvangen. Dat we onze beide handen Karena ophouden. begitu besar kasih Bapa. Zo groot is de liefde Dan van ons. kasih Yesus Kristus Tuhan. En de liefde van Bersama Jezus persekutuan Christus. Roh Kudus yang manis. Heilige Geest. Telah menyertai saudara-saudara. En Diberkatilah pekerjaanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. zegen is uw werk in de naam van Jezus Diberkatilah Christus. usahamu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is uw business in de naam Bahkan van Jezus Christus. diberkatilah pelayananmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Bahkan yang paling pertama diberkatilah pernikahanmu. Allerbelangrijkste is Diberkatilah anak dan cucumu, bahkan menantumu. Bahkan diberkatilah keuanganmu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Mari kita katakan bersama-sama. Amin.